Above all powers, above all. Bible ni kokthai swrwngmungo jotono haino hai kha bai khuk bai lamsogo. Khe Kaitorni jarwi tabuk swk jora chwng jotono kaham kwrwng tongwi mankho. Bo baino chwng tini bo boni kokno swrwngna hwnwi haino hai jora swnamwi manlai kho, haini bai Kaitorno hambai. Hwnkhe tei joto nai tongnai takhuk bukhuk rokno hambai rwo. Omo hai khe chwng swrwngwi je simano chwng swrwngma bai simi paiya. Je simani no chwng buino bo ma sanai, Kaitorni kokno chwng thwiya sakno sawi ma thangnai, pastor rok, evangelist rok ni samung simi ya bo. Joto Khristan kwbwi kwbwi achai kwtal wngkha hwnkhe borok ni samung wngkha, puila duty wngkha, puila borok ni duty wngkha Kaitorni samung no khlainani, hwnkhe Kaitorni samung wngkha borok kwmajak rok, phola kwmajak rokno mwthangnani. Khe omono Kaitorni samung kotor kuk, hwnkhe chwng achai kwtal wngjak, chwng kwbwi kwbwi Khristan wngjak rokni duty bo o samungno khlainani no. Hwnkhe chwng o samungno khlainani bagwi chwng sinani nango. Kaitorni kokno chwng teibo kuthuk khe sirwrwk, chwng buino sai khwna rwma rwrwk. Hwnkhe chini sirwrwk, chini poito bo rak rwrwk. Khe phaidi, chwng haino hai swrwngmani bwkhak thanglaiya na. Khe swkang, chengnani swkang suriwano. Bugra Kaitor nono hambai rwo haino hai. Nwng chwngno sapung sal kolokma, sapta sal kolokma, talsa, bisa, omo hai khe naikni khlaiwi nini hamjakmani yak bai nwng chwngno bamsaui je phano nini mokolni bwskango khe tonglaui tabuk swk jora chwngno naikni khlaikha, haino bai Kaitor nono hambai. Teibo bwskango twma sok phaino chwng siya. Hai phano nini kok nwng salangmani mote chwng sai mano, nwng swngchar urumuru wng rwrwknai, nwng phainani kasu rwrwk, omo hai swngchar nukjaknai. Teibo cherlaima kwrwi, hamjaklaima kwrwi, omo hai sal bo sok phainai hinwi nwng salangmani tongo. Hwnkhe chwng tabuk chini mokol baithang, chini sak, chwng omono bugiwi tongo, omono nugwi tongo. Khe Kaitor, nwng bophoro sok phaino, nwng bophoro kiphil phaino, chwng sai maya, phiya ba abo kasuk rwrwk wngkha hinwi chwng siwi mano. Ani bai Kaitor nwng chwngno chuba di, nwng phaiya sani tei kisa de chwng samung khlai lang mano, tei kisa de chwng nini dagi mano chwng khlai lang mano, Kaitor nwng chwngno chuba di, chwngno phan rw di. Nini phan mayaui chwng mungsa chukya. Nini thani yapharo tini chwng nini kokthai motha ni kokno haino hai swrwng lai phiwano, nwng chuba di, nini phola bai kobol phai di hinwi Bugra Jisu nwng bai se aphuru Kaitorni thani suri san. Amen. Hwnkhe phaidi, chwng tini mothani kokno no haino hai manju lai phiwano, wainwi ang omono twi wainwi sakha. Hwnkhe tini bo bono no kolokma, obo belai kheno important, haini bagwi chwng sinani nango, motha no nwng sikha hwnkhe mothani mystery no hwijak kok no sikha hwnkhe nwng teibo Jisu Khristo ni uansukmung, Kaitorni uansukmung rokno chwng teibo sai mano, hwnkhe chwng teibo saktharwi samung khlai mano. Hwnkhe ang haino muitu khlai rwna muchungo nirokno haino hai. Puila swkang kainwi omo o video khlaijago, twma twma chwng salaikha ba swrwnglaikha. Puila swkang motha tamo, motha twmano hwn, omono chwng nailaikha. Motha wngkha Kaitor bai sai najak borok, Jisu Khristoni thwi bai susajak, hwnkhe swngcharni borok bai swkagwi najak. Mane swngcharni chwng twmano tikhlai tobojak, Greek kogo hwnkhe sao ecclesia. Ecclesia mane no ringwi saiwi najak borok rok. Tei kaisa chwng hwnwi mano, Jisu Khristoni thwi bai susawi saiwi twmano alka khe tongrokha. Bono no hwnwi motha. Motha nok kotorma tangjak, building kotorma tangjak boya, motha wngkha je achai kwtal wngjak borok kuthunglaio bo se motha. Mothani member swba wngwi man, nwng je achai kwtal wngyawi girja phai, jephano phai tongthung, bo achai kwtal wngya hwnkhe bo mothani borok ba mothani ongso ba mothani ongo ba mothani parts wngwi maya. Khe oborokno chwng nailaikha ba khwnalaikha, swrwnglaikha. Khe tini ang saoni muchukmani khe Bible o chwng pori naikha hwnkhe chwng nugo mothano podre pod khe samani ba mothani podre pod sinimung. Wngya khe ba mothani podre pod model. Wngya khe ba expression, Bible o chwng mothano samani nugo. Khe mane Bible o chwng nugo. Khe puila swkang khe chwng ang sanani muchungo, Bible o, Bible bo chwng naikha khe nugo, motha wngkha Khristoni bwsak, the body of Christ. Hai, omo hai khe chwng nugo. Hwnkhe motha no chwng sinani nango, obo wngkha chini Jisu Khristoni bwsak. Hwnkhe Jisu Khristo wngkha mothani bokhorok. Age bang kisa sakha, hwnkhe chwng wngkha, mane chwng individually chwng sak chorai chwng wngkha mothani member, wngya khe ba mothani parts. Tak rwngdi kebo ba yaksi, kebo ba khunju, kebo ba mokol, yakung, podre pod. Hwnkhe bwsak hwnkhe motha. Mane bebak parts miliwi bwsak. Obono motha. Phaidi chwng thanglai no Ephesians chapter 1 verse 22. Ephesians 1 ni 22 by 23. Smai kwtal, Ephesians chapter 1 verse 22 by 23. Ang poriwano, Kaitor bebakno Khristoni yakung yaphango tubukha. Hakhe bebakni bokhorok swnamwi mothano rwkha. Motha wngkha Khristoni bwsak se, bini bai bo kwplwng. Bo sak baithangno aswk manwirokno swngchar gwnangwi supungkha. Oro chwng nugo verse 23 o, motha wngkha Khristoni bwsak se. Khe Kaitor bebakno Khristoni yakung yaphango tubukha, hakhe bebakni bokhorok swnamwi mothano rwkha. Tak Jisu Khristo wngkha mothani bokhorok. Jisu Khristoni bisingtwino motha swnamjago, ani bagwi bo bokhorok, chwng khe mothani bedek bupra. Omo hai khe chwng sinigwi mano. Khristo wngkha bokhorok. Hwnkhe Khristo wngkha chini bokhorok, haini bagwi chwng, mane, chwng kwbwi kwbwino mothani parts hwnkhe, bwsakni ongo, bwsakni parts hwnkhe, chwng jephuru bokhorok dageo, bonono chwng tamo hwnai, nao, kok nao. Tabuk rwdi ani bokhorok dagikha. Ani bokhorok dagikha. Twi nahodi. Hwnkhe twi nahokha, yakno sakha, yak. Mokolno puila swkang nahodi, mokol naitukha, twi nukha, yak nahokha, hwnkhe tobokha, nungkha, hwnkhe omo hai. Omo, just omo hai, omo bokhorokni dagimung bai. Hwnkhe kwbwi kwbwi Khristan hwnkhe bokhorokni dagimungno khwnao. Hwnkhe mothani borok individual chwng jotono bwsakno toronani, bwsakno service khlainani, oboni bagwino chwng mane bokhorokni kok nawi tongo, bokhorok mane Khristoni kok nagwi tongo, chwng Khristoni dagimung borok man Bible o. Hwnkhe Bible o je sao, bonono chwng kok nao. Tamo hwnle bono Khristoni dagimung. Romans o thang ayana phadi, Romans chapter 12 verse 5. Romans, Rome chapter 12, verse 5. Ang poriwano verse 5. Abo haino Chwngbo kwbangma phano Khristo bai thansa wngmani bagwi chwng bwswk kaisa, hakhe bwsak kaisani bedek bupra wngwi chwng jotono kwrwnglaijak. Oro naidi, chwng bedek bupra, bwsak kaisani bedek bupra wngwi chwng jotono kwrwnglaijak hinwi sao. English khe sao, "So we being many are one body in Christ." Chwng podre pod kwbangma hai phano kaisa bwsak Khristoni bisingtwi kaisa bwsak. Hingkhe tabuk chwng uansuk thai, kaisa bwsak, hingkhe chwng kaisa bai kaisa chajak laiya de wnglai thai. Kaisa bai kaisa tmangnai naisre lainai de wngthai, bomo hai wngthai. Hingkhe chwng jotono motha kaisa chwng kwbwi kwbwi achai kwtal wngjak wngkha maneno kaisa kwsa wngjak tongkha hingkhe tei khoroksabo sajak thai. Haibole tabuk romdi nwng debra ni yaksi kotoi. Mungsa swk phano horo phano khawi kosto wngwi tongkha, belai sawi tongkha. Hingkhe yangni yak to, yangni yaksi kotoi, nahoi mwnwi maya hai belai ha, nwng khangla ha, tongthokla ha, hi barsai de tongno. Obo bo sajaknai. Twma hwnle chwng joto bwsak kaisa o nangjak. Kaisa kosto mankha khe tei kaisa bo kosto mano. Khe thik omo hai kwbwi kwbwi Christian rok chwng kaisa bai kaisa cher laio tongmani bagwi bwsak kaisa. Tei khoroksa kosto mankhe ang bo kosto mano. Je omo hai kheno chwng cher laio, kwbwi kwbwi Christian rok cher laio. Of course, chini swngcharo janija duty tongo. Janija khlai thai. Tabuk romdi seler samung se tangliya. Bono to nwng sabro brwng nwng rogwi cha rw maya. Hai bwle, bono motha seler no khe phwrwngnani nangnai. Tabuk romdi chwng waisa waisa omo hai wngo. Tabuk romdi cancer. Cancer wngkha yaksi kotoio. Hingkhe tei bono harwmani upai se kwrwi kha. Hingkhe bono tamo khai rasoi khibi rw. Hai bwle rasoi ma khibo tei lama kwrwi. Hingkhe omo hai baksa buksu kok naiya, sajak phano kok naiya, omo hai tongo. Bono khe chwng, bono khe tamo khai, chwng bono hwno discipline, mothani discipline. Khe motha o discipline bo nango. Kaitor wngkha hamjaknai Kaitor, tei kaisa bo wngkha kwbwi kwthar Kaitor, righteous. Bo buj thumnai. Hingkhe omono chwng mothani sithai. Bo phiyaba chwng bono cherthai, khariyokthai. Aboni bisingo phano bo wngma wngliya, bo lamao se phailiya, nwng tabuk romdi nwng buitali buitala tongkha, chuak nungwi tongthogwi tongkha. Nwng bar bar motha rok salaikha, hai tangdi chini motha ma wngkha kaisa biyara. Hingkhe o biyara ese haro maliya khe nwng bono twma discipline khlainai. Nwng ta cancer manjagwi yakung baksa rasojago, baksa yak rasojago, hingkhe nwng rasoi ma rwnai. Twma hwnmale o bwsak koplogwi bebakno bwthar khibinai, bwsakno bwthar khibinai. Khe omoni bagwi hingkhe chwng bonono Bible o chwngno sao, chwng kaisa First Corinthian o thanglainai, First Corinthian chapter 12, verse 12. Puila Korinth 12 ni 12. Ang poribono. Abo hai kheno Judai rokbo, buini borok rokbo, seleng rokbo, seleng ya rokbo, chwng bebakno bwsak kaisa wngna bagwi phola kaisa bai baptisma wngkha. Baptisma wngbaikha. Phiya chwng bebakno phola kaisano khamjak kha. Oro hai hinwi sao, chwng phola kaisa bai baptisma wngjak. Chwng English khe sao, "As the body is one and has many members." Bwsak le kaisa, phiyaba chwng podre pod, bwsakni kwbangma members tong. Kaisa, hai phano sak bedek bupra, bo nungsini buphang kaisa, chwng buphang kaisa nukha hwnkhe buphangni kwbangma bupra, bedek bupra tong. Khe omo hai, kwbangma bwsak kaisa, bedek bupra. Hwnkhe o bwsak kaisa bo wngkha motha. O bwsagono joto bedek bupra rok nangjak. Chwng Khristo bai nangjak. Omo wngkha Khristoni bwsak, motha wngkha Khristoni bwsak. Hwnkhe nwng kwbwi kwbwi achai kwtal wngkha, mothao nangjak. Hwnkhe twmani bagwi mothao chwng bwsakno charowi, nungrowi, torronani bagwi. Hwnkhe bwsak torkha hwnkhe jotono toro. Hai bwle bwsakno no chwng chao. Hwnkhe omo hai. Hwnkhe omono bokhorok bo dagio. Khristan je kwbwi kwbwi khe achai kwtal Khristan, bo simi se mothani parts ba mothani bedek bupra wngwi mannai. Je achai kwtal wngya khe jeswk phano mothao phaithwng ba girjao phaithwng, tamo nai bisa phano phaithwng, job kaisa phano phaithwng, thwiya sak jora phano phaithwng, hai phano achai kwtal wngya khe bo Jisu Khristoni bwsakni bedek bupra wngwi manya. Je achai kwtal wngjak simi se wngwi mano. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 o thanglai phiyokna phaidi. Ephesians chapter 4 verse 15 by 16. 15 by 16. Ang poriwano, abo wngyawi chwng buino hamjagwi kok kwbwi sama bai chini bokhorok Khristo bai bebagono ma torthai. Bini jarwi bwsakni juda juda bebak bedekrok chrapsa khe nanglaiwi tongo. Hakhe jora bai jora kwphawi tongma bai se bebak bwsak songchajagwi tongo. Hakhe juda juda bedek jani jani samung khlai khe bedek bwsak torwi hamjak laima bisingtwi rak rwrwk wngo. Hwnkhe tamo sa, chwng podre pod bedek oro sao, podre pod bedek bupra tongo. Hwnkhe bedek bupra bono bwsak thangwi tongo, tongwi tongo. Hwnkhe chwng joto jani ja samung khlai kha hwnkhe o bwsak teibo torwi logwi mannai. Hwnkhe chwng jotono jani ja samung tongo. Hwnkhe bonono chwng sithai, ani samung bomo bo. Ani samung bomo bo. Chwng mothani bedek bupra rok, mothani borok rok, mane motha wngkha Kaitorni bwsak, hwnkhe chwng individually sak chorai wngwi ang mothani kaisa bedek. Hwnkhe o tabuk ani bedekni, ani o bedek, ang je tabuk bedek, obo ani samung twma bo. Tabuk rwdi, ang o yakswi. O yakswini samung twma bo, bo ma khlainai. Chwng Khristan jotono jani ja samung tongo. Bukhukni samung twma bo, bo ma khlainai. Buani samung twma bo, bo ma khlainai. Yakungni samung twma bo, ma khlainai. Mokolni samung twma bo, bo ma khlainai. Hwnkhe chwng jani ja samung Kaitor bai rojak. Hwnkhe joto jephano samung wngthwng, o bwsakno naikini khlainani, bwsakno toronani. Bo se asol purpose. Hwnkhe chwng obono ni sithai, chwng Bible pori kheno chwng sai mano, Bible chwng swrwngnani nango haino haino, Bible ni bisingtwino chwng sai mano ani samung tamo. Phola Kwthar chwngno dagio ani samung tamo. Ang sai khna rwno, baksa borok omo hai khe wnglaio, o tamo nai? Speaker rojakliya hwnkhe girja se thangliya. Hwnkhe baksa muchungo speaker wngnani. Baksa ba rojak khe kharo. Omo hai chwng nugo. Hwnkhe chini o rogo to chwng nugo pastor kulokya. Hai phano Bible kok sanani hwnkhe Kaitor se bono authority rw, pastor wngya khe ba chongkhor, borokno se authority rw. Borokni samung. Hwnkhe borok chini rogo to chwng motha nugo, pastor se kwrwi. Hai bole kaisa pastor wi se 14 ta, 15 ta motha. Omo hai khe naikini khlai tongo. Hwnkhe pastor rok twma hai uansuk, borokni samung wngkha baptisma rwnani, kainani, twmano official, omo hai related. Obo hai kaisa se borokni samung baksa wngjago, joto ya baksa omo hai khe wngjago. Hwnkhe borok rok bo omo hai kheno nahao congregation rok, mothani borok rok. Phiya omo ya. Pastor ni samung khe chwng Bible o clearly nugo, ulo ang age rok bo swnamjagwi tong, swnam khana pastor ni qualification rogo. Hwnkhe ang ulo rogo obono bo sawano. Pastor rokni samung wngkha congregation no phwrwngnani, mothani borok rokno phwrwngnani, mane spiritually charomung charowani. Obo borokni samung, spiritually. Je pholani chamungno charowani, sobani bisingtwi o pholani chamung tobo mothano pastor rok, chongkhor rokni bisingtwi. Hwnkhe omo chwng belai kheno nango. Tamoni le Kaitorni chongjak. Hwnkhe chini oro rok to chwng omo hai khe nugo, khoroksa BA pass, khoroksa chakri kotorma khaio, hwnkhe officer khaio, bo phale hwnkhe omono speaker ma rw sinai. No. Bible ni phwrwngmung omo ya, hwnkhe bobo, baksa borok bobo muchukjagwi no tongchai, "O, ang se oro jotoni se lekha kwrwng kuk, ang se chakri kotor kuk, hwnkhe ang mana nangnai?" No. Bible omo hai phwrwngya, obono bul. Tabuk bukhuk, bukhukni samung tongma bo. Hai bagwi Paul sao Corinthian rogo, baksa ba, you know, chwng nugo baksa ba bukhuk, baksa ba khunju, baksa ba yakung. So, joto bwsak kwplwng se mokol wngkha khe twma wng sinai? Hinwi samani chwng nugo. Bwsak podre pod tongo janija samung, mokolni samung wngkha nainani. Bukhukni samung wngkha chanani, sanani, kok sanani. Tabuk nwng, tabuk yakungni wngkha himnani. Hai bwle chwng jotono samung tongo. Tabuk chwng, khijaknai omo tongo, lama tongo, swrwijaknai lama tongo. Hwnkhe omo hai hwnmaya bwle tabuk rwngdi hai ni kokni kok, khikrok, kok hai phano siwani bagwi ang mang khi tongkha. Bukhuk nwng waisa se khi nai sidi, de hwnmana. Nwng ya ble, hai ble. Hwnkhe ta kok bo yakung nungni ang hingmani selai soga ang mang de hing tong sinai, yak nwng bo waisa se hing nai sidi. Hwnkhe bo hai hwno. Hwnkhe, ta rwngdi, abo, tamo hwnai, khunju rok, mokol rok, "O, ang le saka o mang nwng," hwnwi torjak kha hwnkhe bo hai hwno. Hai bwle te, yakung rokno nwng tola. Hwnkhe yakung bo hwnmano ang himya khe tongkhe twma wngnai. Hai de. Hwnkhe omono chwng mothani jotono mothao janija talent rwjak. Hwnkhe bono chwng ma wngnai. Baksa ba khub kwtwi khe samano. Hwnkhe buino girja rok phai phuru, "O takhuk phai de, o bukhuk phai de, girja o phai de." Kebo ba baksa ba buino cha rwani, mane tamo hwnai bono chwng generous. Baksa tongo, sakni manwi rokno buino rwui, cha rwui, tong rwui, kaham khe omo hai khlai mani. Joto khai maya amo. Baksa tongo, baksa tongo tamo hwnai, buino, tamo seba khlainai, baksa tongo mai sungna kwrwng, baksa tongo mui sungna kwrwng, baksa tongo, tamo hwnai, omorok manwi rokno kaham khe, kaham khe omo tongwi Kaha jaga o do khe naithok khe tongwi bermani rwngo. So podre pod. Ang twma o rwng. Bono no motha, mane Kaitorni samung o chwng ma khlainai. Chini mothani samungo chwng ma khlainai. Ang no kok ma sasinai, je khe phano ang no, ang kok ma saya khe tei wngliya, obo ya. Chini samung podre pod talent tongo. Baksa ba rwchapmung kwrwng tongo. Hwnkhe rwchabwi ang buino khwnathok khe rwchabwi buino Kaitorni rwchapmung bisingtwibo Kaitorni kokno khwnarwi mano, bwkha kwchang rwi mano. Omo hai tongo. Hwnkhe ani talent borok. Kaitor ano boro suar rw, bono chwng siwi ma khlainai, hwnkhe bebakno o bwsakno seba khlaiwi. Swba nai o bwsakno seba khlai di hwnwi bokhorok. Chini bokhorok sabo Jisu Khristo. Hwnkhe tei kaisa obono chwng motha wngkha Jisu Khristoni bwsak. Hwnkhe chwng achai kwtal wngjak sak chorai rok borok hwnkhe individually chwng mothani bedek bupra, yakhe parts of the body. Tei kaisa tabuk, motha wngkha, tamo nai, chwng nugo tei kaisa o angur buphang bai sumani, ang wngkha angur buphang, nwng wngkha bedek. Hwnkhe tak angur buphang, angur bedek buphango kwphaiya, bo bwthai thai manya. Hwnkhe chwng wngkha, motha wngkha angur buphang. Chwng wngkha bedek bupra. Hai ekoino kok thangphio, hai phano tei kaisa bai Bible o samani, angur buphang bai suwi samani. Angur buphang chwng wngkha bedek bupra. Hwnkhe bedek bupra jephru angur buphang bai kwphaiya, bo bedek thai manya. Angur boro bwthai thai, bedek o thaiya. Bedek ni, I mean, sorry, buphang o thaiya. Bupra, bedek bupra kasawi aro se thai. Hwnkhe bedek je bedek bupra buphang o kwphajakya, bo bwthai thai manya. Hwnkhe omo haino je motha rok individually bedek bupra borok motha bai kwrwngwi tongya khe chwng Kaitorni samung mungsa khlai manya. Phola kwmajakno twi phi manya, chwng bwthai thai manya, phiyaba Kaitor chwngno mwthango bwthai thaina, thai rwnani bagwi. Ebong tabuk bedek bupra achaimani wngkha bwthai thaimani bagwi. Phiyaba tabuk chwng kwphaiya hwnkhe, o bedek buphang bai kwphajakya hwnkhe bo bwthai thai manya. Omono John chapter 15 o sao. Phai thanglai John chapter 15, verse 3 to 3 ni simi 7 jora poribo nang. Norok ang bai thansa khe tongdi, ang bo norok bai thansa khe tongmano. Angur buphango kwphajak ya bedek bwthai thai man ya wngma hai no norok bo ang bai thansa khe tong ya khe bwthai thai man glak. Ang khe angur buphang, norok khe bedek. Ang bai thansa khe tong khe, phiya ang bo bai thansa khe tong khe, a borok bwthai kwbangma thainai. Tamni hwn khe ano karwi norok mungsa phano khlaiwi man ya. Ang bai thansa khe tong ya borok bo bedek hai khitharwi rohorjaknai, hakhe phwranjaknai abo twi bedekrokno thumwi horo khiklai sokjaknai. Norok ang bai thansa khe tong khe, phiya ani kokbo norokni bisingo tong khe, norok muchungma jora twi sandi, hakhe abono mananw. Oro Kaitor chwngno mwthangmani kha bwthai thai rwnani bagwi. Hwnkhe chwng kwpha ya khe bwthai thai se man ya hwnwi sa. Thwi se painai. Bedek, mane, Khristan phano wngthung, nwng kubui kubui achai kwtal wngjak phano wngthung, motha bai kwrwng yaui tongkha hwnkhe bo rampraui thangnai. Hwnkhe oro samani moteno rampraui thangnai, hwnkhe tei horo khiklai sokjaknai. Maneno omo ya je achai kwtal wngjak, Khristan wngjak haini hai morke sokphinai. Obo oboni kok ya. Obo wngkha je bwthai thai ya maneno bo achai kwtal se wngya kho. Hai hwnwi samani. Tamani hwnmale Bible o sao, aro ulo nwng omo nainai di, tamani, maichwlwi sarmani rwngthoma o, je borok, I mean, je bwchwlwi ha kaham o kwlainai, bo simi se torwi logwi bwthai thai mano. Je baksa ba, baksa ba 10 ta, baksa ba 30, baksa ba 60, baksa ba 100, omo hai khe bwthai thainai hwnwi sa. Hwnkhe Khristan jotono bwthai thai, thaisa thainwi. Hwnkhe nwng kwpha liya mane no, of course, nwng thainani bondo wngkha. Hwnkhe nwng tei chukliya hinwi samani kok. Je buphang o bedek kwphajak ya, bo bwthai thai maya. Hwnkhe motha no angur buphang bai bo sumani chwng nugo. Tabuk tei kaisa motha wngkha Kaitorni nokthar. Motha wngkha Kaitorni nokthar. Phadi, Puila Korin chapter 3 verse 16 o thanglaino. Puila Korin chapter 3 verse 16. Verse 16, ang poriwano. Norok saui man ya da, norok wngkha Kaitorni nokthar, phiya Kaitorni phola norokni bisingo tongo. Kaitor wngkha norokni nokthar, Kaitor wngkha, norok wngkha Kaitorni nokthar, Kaitorni nokthar. Chwng norok sabo bobo nwirok hinwi sao. Je achai kwtal wngjak, parts of the body. Je achai kwtal wngjak bono Kaitorni nokthar. Motha wngkha Kaitorni nokthar. Tar mane Kaitor oro bisingo tongo. Chwng swmai kwchamo nugo Kaitor boro tong. Swmai kwchamo nugo Kaitor rini nok swnajak tabernacle o tongo. Swmai, omo, Israel rok jephru Egypt ni phataro ongkharwi phai. Boni pore chwng nukha, Kaitor boro tong, Solomon, tmanai David to snamaliya, Solomon temple snamkha, aro Kaitor tong. Boni yagulo chwng nukha, Jisu sao, Jisuni bisingo tongkha, Jisu wngkha, Jisuni bisingo Kaitor tong. Jisu bo Subrai Kaitor, mane Triune God aro tongo. Hwnkhe Jisuni yagulo swbani ro tong tabuk? Chwng. Jephru achai kwtal wngjak, bono Kaitor thango. Hwnkhe chwng jephru kwnwi kwthang khe kuthum laio, obono Kaitorni nokthar. Hwnkhe Kaitor tongmani bagwi mothao tong, boni bwsakno teibo eronani, teibo tornani. Obo chwng thangnai obo chwng wngkha. Hwnkhe motha wngkha Kaitorni nokthar. Obo chwng nugo. Hwnkhe tabuk Kaitorni noktharno nwng bahai khe tong rwthai? Kaitorni noktharno chwng bahai khe tong rwthai? Kwchwng kuphur khe tong rwthai. Hai bwle obo chini samung. Kaitorni nokthar. Aswkno chwng muitu narwkdi. Hwnkhe tei kaisa Bible sao, mane tei kaisa sinimung Bible ni mote mothano twiwi. Motha wngkha Khristoni hamjwk kwtal. Khristoni hamjwk kwtal. No hamjwk kwtal, tabuk rwdi chamari kwtal bai hamjwk kwtal. Hwnkhe ta o motha hamjwk kwtal mane no chwng twma kaham khe sajokjak, naithok kwchwng khe sajokjak. Hai bwle, hwnkhe chwngno Jisu Khristoni thwi bai, Kaitor Jisu Khristoni bai sajogwi kuphur khlaikha boni hamjwk kwtal snamnani bagwi. Chwng kwbangma nugo, Ephesians chapter 5 verse 23 bo nugo, bo wngkha, tamo Khristo wngkha mothani bokhorok. Hwnkhe verse 25, verse 25, Ephesians 5 o thanglai, Ephesians 5, chapter 25. Ephesians 5, verse, ang kisasa naigira. Oro 24 ni simi porisinai, motha Khristoni kok khnana hai, khnama haino hik hwnjaknairokbo saisani kok mase ma khnathai kwlaio. O sai hwnjaknairok Khristo bo sakno rwui mothano hamjakma haino norokbo nihik songno hamjakdi. Verse 26, mothano twi o suui kuphur khlai baiwi bini kok bai abono Kaitorni yago yapharwi rwma haino hwnwi se bo sakno rwo. Oro chwng nugo hwisong bai saisongni no twiwi mothano tulna khlaimani ba mothano sumani. Hwnkhe chwng Bible o nugo, motha wngkha Khristoni hamjwk kwtal. Hwnkhe Khristo hamjwk kwtalno teibo naithok bo, mane, tamani kailaibari, kaijaknani panda kasok rwk, kasok rwk. Teibo nainani muchung rwk, teibo kaham wng rwnani muchung rwk, haiya de. Tabo hamjwk kwtal, tabo rwndi kailai panda o se hai sita pita harpek nangjak rok khe phai khe bahai wngno. Hwnkhe chwng sai mano, Khristo, Subrai Jisu ba mera bwsani kailai panda bophuru chwng sio, bo phaimani yagulo, rapture ni yagulo, aro 7 year tribulation, tola o khe kosto tekto wng tongnai, saka o khe Revelation ni mote, mera bwsani, Kaitorni mera bwsani panda, kailai panda. Hwnkhe kailai panda kasok rwk, kasok rwk. Hwnkhe chwng tei Kaitor chini Subrai bo expect khlaio, muchungnai tei bo naithok rwk, naithok rwk wngnai. Hwnkhe omo haino chwng motha ni, Khristoni hamjwk kwtal wngma bai chwng teibo sakno tubunai kwchwng kuphur khe teibo kwthar kwchwng wngrwrwk wngnani nangnai. Hwnkhe bahai khe chwng wngwi man, kaisa bai kaisa chubalaiwi, kaisa bai kaisa hamjaklaiwi, kaisa bai kaisa bai khoralaiwi, kaisa bai kaisa bai chubalaiwi, omo hai kheno chwng hamrwrwk, kuphur wngrwrwk wngwi mano, kaisa bai kaisa chubalaiwi. Sajwkmani to chwng chubana nangnai, hai bwle omo hai. Hwnkhe tei jephru, tamo hamjwk kwtal ready wngsok kha. Aphuru kheno Jisu Khristo phaisinai, boni hamjwk, boni hajwk kwtalno, nanani bagwi. Hwnkhe obono rapture. Revelation chapter 19. Revelation chapter 19 o thanglaina verse 7. Phunukjakmani chapter 19 verse 7. Ang poriwano, "Phaidi, chwng kha srangwi tongthok laiano, bono kotor hwnwi lob laiano, mera bwsa kaijaknani jora sokphaikha, aboni bagwi bini bwrwi tiyar wngkha." Mera bwsa kaijaknani kasuk rwrwk, khe boni hanjwk kwtal tiyar wng rwrwk. English o sao, "For the marriage of the Lamb has come." Jora sokphaikha, "And his wife has made herself ready." Boni ta hanjwk kwtal ready wngsokha, hwnkhe bo naphainani phaisinai. Obono rapture. Ready wngbaisokha, motha pwngsokha, hwnkhe ready wngkha. Hwnkhe bo naphaisinai. Hwnkhe haino hai motha wngkha Khristoni hanjwk kwtal, bwsai salsa kaijagwi naphainai. Bo kok. Ageno chongjak, ageno twmanai, kok swngwi pailaijak. Bo tabuk jora sokphaikha hwnkhe naphaisinai. Tei paithago motha wngkha Khristoni sengkrak. Motha wngkha Khristoni sengkrak. Sengkrak mane no soldiers. Khristoni soldiers. Hwnkhe motha Khristoni soldiers wngma bai, sengkrak wngma bai, jephru phano chobani bagwi tiyar wngwi tongo. Chobao se chwng tongo tabuk. Tabuk choba, swba bai choba, swngcharni, twmanai phan borok, swngcharni borok bai ba Soitan bai, Bible o English o khe sao, the, twmanai principalities, tei powers against the rulers of the darkness, hinwi sao English. Je chwng swngchar mwnakni twmanai bokhorok bo bai chwng choba wnglai tongo. Twmani bagwi pholano mwthangnani. Bo wngkha pholano sokomorna naio, chwng wngkha, Kaitor wngkha pholano mwthangna naio. Twma hwnle borok wngkha Kaitorni, Kaitorno kosol khe swnamjak. Ephesians chapter 6. Thanglaina Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6, verse 12 by 13. Chwng borok bai choba nanglaiya, borok bai choba nanglaiya, tamo khe nokha sakani mwtai hamyarok bai. Phiya o mwnakjak mol hamyani bugrarok, bokhorokrok tei swngcharni phan gwnangrok bai se choba nanglaio. Abo baino Kaitorni da seng khosadi, hakhe a kena ari sokphai phuru norok kasu sogwi mananw. Phiya choba nanglai baiwi norok kwrak khe bachaui tongwi mananw. Chwng choba nanglaimani wngkha, Bible o sao, English o khe sao, "For we do not wrestle against flesh and blood." Chini baha bwtwi ni borok bai chwng choba nanglaiya. Sobo bai chwng choba nanglai tong, against the principalities, against the powers, against the rulers of the darkness of this age. Bo swbabo bo wngkha Soitan. Soitan wngkha tabuk o swngcharni raja. Hwnkhe phola no naisrenai, phola no morkeo tlangna nainai, bo bai se chwng choba nanglai tongo. Haini bagwi chwng Kaitorni bisingtwi Kaitorni phan nana nangnai, chwng tiyar wngnani nangnai. Hwnkhe chwng choba nanglai tongo, Kaitorni bagwi chwng choba wnglai tongo. Kaitorni hano phuarnani bagwi. Hwnkhe obono mothani samung. Hwnkhe motha chwng Kaitorni bagwi, Khristoni sengkrak. Mothani, motha wngkha Khristoni sengkrak. Tabuk mothani samung tei nahormung tamo? Mothani samung tei nahormung wngkha kwmajak pholano rutugwi tubunani tei poito kwrak khlaiwi tisanani. Omono mothani samung. Kainwi mothani main samung tongo. Bo wngkha haini hai saphiyano Kaitorni hano phuarnani Tei kaisa, mane Kaitorni ha phuarmani tamo, bahai khe Kaitorni ha wa o swngcharo. Phola kwmajak rok no rutugwi boni thani tobo kha, hwnkhe bono Kaitorni ha wa rw. Twmani hwnmale Kaitor chini bwkhao twma rajotto khlaio. Je borokni bwkhao Kaitor rajotto khlaio, o borok chuknohao sogwi nai. Hwnkhe chuknohao bo Kaitorni kingdom o no tongnai, Kaitorni rajotto o no tongnai. Hwnkhe bono phola mwthangjak kha mane Kaitorni twmanai ha warkha. Hwnkhe chwng achai kwtal wngya khe swba chini bwkhao rajotto chai tong, obo wngkha Soitan. Soitan se chini bwkhao raja. Phiya jephuru chwng bono, boni twmanai kothoma kahamno pirwi Jisu Khristono yachak rwi mankha. Hwnkhe aphuru hwnkhe Jisu Khristo boni bwkhao twmanai raja wngnani chengkha. Hwnkhe bo chuknohao bo, twmanle bo Kaitorno raja hwnwi manekha, mwthangnai hwnwi manekha. Hwnkhe bo o borokno chuknohao thangmanai Kaitorni kingdom o, hwnkhe Kaitor bai rajotto khlaijaknani. Tabuk muchukma, tabuk muchukkha, aphuru bo rajotto khlaijagwino tongnai. Hwnkhe chwng obono mothani kainwi samung Kaitor phunugo, Khristo chwngno dagio, mothano dagio. Twmanai boni sagrirokno bo dagio, "Thangdi swngchar gwnangwi kothoma kaham pirwi di." Matthew 28:19-20. Swngchar gwnangwi kothoma kaham pirwi di. Hwnkhe obo kothoma kaham pirnani mothani samung. Ma pirnai. Jisu Khristo phaiya sak jora twi kothoma kaham pirnani no mothani samung. Tei kaisa important samung hwnkhe motha already Kaitorni borok wngjak ba achai kwtal wngjak ba motha wngjak bono tornani, tornani. Torwi loknani, spiritually phola kwrak wngnani, poito kwrak wngnani. O kainwi samung belai kheno important. Hani bagwino mothani okrarok, leader rok, obono chwng uansukthai. Bono achai kwtal khlaima kaisa bai paiya. Bono chwng naikini khlai ma tornai. Tabuk rwdi, kaisa chwrai nukhungo achai phaikha. Achai khe to paiya ble, haiya de. Achai kha hwnkhe bono tornani nangnai. Torya sak jora twi bahai khe nwng ma khlai chwrai phuru. Mungsa lori maya, khiu ma sunai, ma swlainai, khichung ma swlainai, ma tukuk rwnai, ma cha rwnai, jorao. Hwnkhe omo hai kheno borok sabrwk no mothao khorok kwtal kwtal achai tong. Hwnkhe borok achai kwtal wngdrok, bono poito, bono rak rwnani jotonino mothani daitto. Mothani jotonino duty. Tabuk nukhungo buma buphani jotoni sai daitto kotor kuk. Boni yagulo bwta, kaka, mama, bai bebakni daitto tong. Hai ble, buma phaiya kosani twi dul tongmani. Buma phaiya kosani kokbar rwdi, omo phano tongkha, khi phano tongkha. Hwnkhe komse kom mungsa khlai maya phano, "Ama, baba, chwrai khi tongkha." Aswk to sahor mang, hwnkhe chwng jotonino duty tong. Tabuk chwng ang twma khlaima, bono chwng naitugwi ma khlainai. Hwnkhe chwng khlai phuru bo muito khlaithai, chwng khlai phuru bo muito khlaithai je bui ang aswk khlaimani mungsa si ano praise khlainai kwrwi ba ano twmanai, o khlai, kung chuk rwnai kwrwi ba kung chuk mani ya, twma hwnsinai Kokborok bai praise ba bo phona le khlai laha, omo hai sanai kwrwi. Omo hai uansuk khe chwng khai maya. Kaitor nugwi tong. Borok nukthung nukya thung, chwng borokni bagwi khaiya, Kaitorni bagwi se khai. Khe Kaitor se chwngno sokat rwnai. Hwnkhe omono ang jotono sana muchungo, o muitu narwkbai di, chwng tini panchta point swrwngmani, mothano twi, mothani sinimung, podre pod, sinijakmung, yakheba sinimung, yakheba mothani model. Abo wngkha, motha wngkha Khristoni bwsak, motha wngkha angur buphang bai bedek, hwnkhe motha wngkha Kaitorni nokthar, motha wngkha Jisu Khristoni hajwk kwtal, hwnkhe tei kaisa motha wngkha Khristoni sengkrak. Hwnkhe ang jotono haino hai nirok, o je Bible verse nirokno phunukmani bono twi porewi, context o porewi uansuk di, meditation khlai di, hwnkhe nwng jora manphro buino bo sadi. Phaidi, chwng teibo mothani kok kwbangma tongkho, motha paithago khe twma wngnai bono twi bwskangno saui. Hambai, haino hai Kaitor jotono hamari khlai thung. Amen. Surinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo, haino hai nwng chwngno nini mothani mystery, mothani kwma swngsa kok, hwijak kok rokno chwng bujiwi mankha, saui mankha, Kaitor nono hambai. Abo bebak nini Phola Kwtharni phan bai. Kaitor nwng chwngno teibo chuba di, nini kokthai no swrwngwi, rwngwi chwng buino bo phwrwng manani, nini dagimano chwng khlai manani Kaitor nwng chuba di. Nwng phaiya sak jora twi chwng chini samung dagima rokno khlai thang manani chuba di hwnwi Bugra.